Kom labitid, sak merkredi, zourne de la natir, mo remind nou e mo fer ou rerapel enn tipe lasemenn dernier, nou ti mars dan enn lafore sapin parey, e anmemtan, nou lor kontex solstis, e ankor nou touzour parey, touzour le sapin touzour avek nou, e sa fer ou konpran ki dan sa kontex la, se enn kontex agreab, enn meyer moman, enn moman bien zoli. Si ou gagn lokazion, vizit enn tipe sa lafore la, ou get sa plezir ki ena dan sa lafore la, ou viv, kwa dir, 25, 30 000 an an aryer. E ou santi sa parfin. Kan boukou dimoun, zot pa konn fer apresiasion, zot plis, kouma dir, bon, pou enn moman, zot tanporer, lanatir se tanporer dan zot lavi. Se lanatir pa permanan. Se, ou pou dir, me Yogi kifer li kontan lanatir, eski zis pou li fer fim, fer nou gete? Zame. Sa, lemond di fim la, se zis pou fer konpran, parski telman dimoun pe detrir lanatir, e zordi ariv enn moman, dimoun pena pitie, pena santiman, lanatir pe fini ale. Bann zoli later mekanize, bann gran, gran fore, tousala pe fini ale pou ranz batiman, konstrir batiman. Zordi, pena, nou bann sedev pe ale. Kan mo mars dan lanatir koumsa la, mo rapel bien kan lafore sapin, mo pe get sa bann dibwa la. Dan nou lepok, mo pe dir ou enn 20, 25 000 an de sela, li ti koumsa mem, zot fini ramas bann brans ki preske sek, zot pa pou koup enn pie brit, zot fini koup li, zot garde, bil koumsa mem, pli tipti. Apre, lerla prepare pou lafet, la gran fet ki solstis, ki zot apel li Lanwel zordi, fet, Druid Festival, Pagan Festival. Alor, ti bann dibwa, koumsa ti fer bann fe de kan, ti pe servi sa bann dibwa la pou resofe e sirtou an pandan lanez, ou konpran? Savedir sa bann moman la, se bann moman nou retrouv nou, bann moman agreab. E kan mo pe mars dan sa lafore la, mo pe donn ou enn lanvi, mo pe donn ou enn gou, mo pe donn ou enn sarm. Sa mo kapav dir ou. Me se pa pou resanti seki mwa mo pe resanti. Mo anvi fer ou resanti. Mo le fer ou resanti. Hein? Me selman, eski ou pou kapav resanti li parey kouma mo pe dir ou? Kouma dir gagn sa gou, sa sarm la, gagn sa plezir la. Mo panse kapav peti a peti, sirtou mwa pe prozekte sa bann zimaz la sak merkredi akoz zourne de lanatir, enn zourne spesial. Sirtou mwa pe prozekte sa bann zimaz la, se parski sa bann zimaz la pou ed ou pou gagn, pou pran konsians e gagn santiman pou lafore. Kan ou trouv mwa get sa bann zarb la instale koumsa, mo panse ki sa ki apel larmoni. Etandone ou kone zordi plenn linn. Vedir, li pa koinsidans, li spesial. Apre enn solstis, savedir, solstis la, si nou pran Pagan Festival ladan la, nou gagn enn plenn linn sou enn semenn preske apre. Sa plenn linn, mo ti a kontan explik ou, kouma gramatin mo'nn explik ou enn tipe plenn linn, linportans plenn linn, e kou bann son mistik ki mo'nn donn ou, tousala. Tou sa bann pie la, li ot, kouma lasemenn dernie mo ti explik ou. Ou kone kan ou anvi kanaliz lenerzi. Mo krwar ou'nn pase kelke plas, ou'nn deza trouv bann gro gro parabol, bann gro gro lantern ki rant dan bann frekans pou al kanaliz lenerzi, pou al rod bann ond, hein, dan lesistem. Ale, pa boukou, ou pas divan stasion radio, televizion, ou trouve. Tousala ki li fer, parski li rant dan bann frekans, apre li absorb lenerzi, li repous lenerzi. Exakteman, ou kone dan lepase, mo'nn deza dir ou, nou pa ti ena tou sa bann zafer la. Nou ti ena pie. Atraver nou bann mudras, atraver bann pie, nou fer kanalizasion. Get la, zordi, climax plenn linn, la, aktielman kot mo ete la. Climax plenn linn. Avek enn ti freser, enn zoli ti lapli pe tonbe. Kouma dir, anmemtan, mars dan lanatir, zourne de lanatir, e anmemtan resevwar lalinn. Mo pa kone si enn lot fwa ou pou regagn enn merkredi parey, gagn zourne de lanatir anmemtan plinn linn, la, li ase rar. Me la, sa plinn linn ki ena la, se enn preparasion plinn linn ki pe vini, mwa ki pe vini. Sa plinn linn la, se pa enn siper lalinn, me enn preparasion zordi, se lenerzi preparasion. Savedir mantalman ou koumans prepare, ou servo koumans prepare, ou koumans organize dan ou servo. Enn ti lamonte, ou bizin monte, e enn ti, ou pou esoufle enn tigit, me kanmem, ou pou kapav mont li ansam avek mwa. Ou gagn lokazion get enn laplenn, enn terin sapin e anmemtan enn terin rosez. Hein, apel sa enn terin rosez. Savedir enn bann ros ki tousala kaptir lenerzi, garde, li kanaliz lenerzi, sa bann pie la, zot pe ris lenerzi. Toulezour zot ris lenerzi, me zordi enn zourne spesial. Get ki bann zour la, hein? E nou, zordi, apre nou gagn bann evennman, bann evennman de lanatir. Bann pie la fer zot travay spesial. Nou gagn kouma le 14 zanvie, bann zourne spesial. Nou gagn 14 avril, bann zourne spesial. E koumsa, nou ena boukou bann zourne spesial. Apre bann ekinok, solstis, tousala, sa ou rant dan enn plas parey, me se zoli, se bien zoli si ou rant inpe dan listwar, ou trouve listwar explik ou inpe tou sa bann o Cambodge, tou sa bann gran, gran soz kouma Stonehenge, inpe partou, Machu Picchu, toultan mo pronons bann zafer la. Me kan ou trouve tousala, bann la ti fer bann striktir pou reysi kanaliz lenerzi soler e lalinn. Zordi, nou kanaliz lenerzi lalinn, nimero 1, e soler, pa bliye. Zordi, nou gagn enn zour spesial kot nou kanaliz sa lenerzi la, e bann bon lenerzi, bann siper lenerzi. E ase rar ki ou pe mars dan enn lale e ou gagn de kote. Savedir, enn lakey, mo abitie dir ou, e deziem kote, ou pe drain sa negativite la. Remarke enn dimoun ki dan lanatir, li disipline, li enn dimoun bien drwat, li enn dimoun ena kalm, ena silans, enn dimoun ki ena boukou trankilite. Ou kone sa bann trankilite la, sa ki inportan. Ou bizin ena trankilite. Fer krwar ou enn dimoun ou abitie nerve. Hein? Ou enn dimoun ou abitie nerve, ou get sa ros la, li ver. Li ver vedir pena polision ditou. Ou enn dimoun ou abitie enerve, ou abitie ankoler, ou irite, ou enn dimoun toultan mo dir amertim, ou ena rankinn, ou enn dimoun pena lape dan ou servo, ou pena trankilite dan ou servo. Ou kapav enn dimoun, ou ena mwayin, ou ena larzan, ou ena tou, me ou ena koler, ou ena larogans, ou ena enn lotorite. Right? Se, ou pena sa lape dan ou servo la. Ena enn siklonn dan ou servo. Mwa, mo dir bann lotorite mem bizin profit sa. Sa bann larogans ki zot ena parfwa la. Bann lotorite, kan mo dir lotorite, mo pa pe sible la. Mo dir tou seki apel lotorite. Parski zot ena bann presion e ou ki zot ena enn kostim ki intousab. Tousala ena. E zot ena bann kiksoz dan zot servo ki pa prezant imin, reprezant animal pli destriktif ki ena, parski zot pouvwar de lotorite permete. Alor la, ou asiz la. Ou trankiliz ou, poz ou kestion, ou dir koumsa, be, tou sa move kalite mo ena, konbien tan sa pou amenn mwa? E konbien tan mo pou res o pouvwar? Konbien tan mo pou domine? Konbien tan mo pou servi mo lotorite pou fer seki mo anvi? Hein? Konbien tan mo pou servi sa grander la? Lanatir pa pou les ou, enn zour li pou inklinn ou. Fer kouma ou fer, li pou defer. Kan ou pou defer, kan ariv ler, lerla ou pou degringole. Tro tar, letan ou reflesi, li tro tar. Me mwa, mo dir dimoun, zot pa gagn lokazion reflesi. Asiz dan lafore koumsa. Fer kouma dir mwa, fer kouma dir ou sa, hein, ou pe asiz la, la, parski exakteman ou avek mwa mem. Fer enn laronn la enn kout. Ou get enn tigit. Tourn ou lizie inpe partou. Right, fer kouma dir ou enn kamera. Fer koz enn kamera, get lao, get anba, sir lekote, pran depi enn kote ou vini mem. Ki ou trouve? Ou pa trouv enn bote? Ou pa trouv enn plezir, enn satisfaksion? Ou, la kot ou ete, ou pe santi ou ansam avek mwa. Ou santi ou pe asiz anba la, mo pe asiz la. Sa pa ve dir ki mo bien ot, ase ou bien anba, me ou santi ou pe asize otour mwa, e mo pe fer enn talk, e ou prezan la. Ou vizialize, ou imazine, ou ena linpresion, me ou panse vwayaz pli vit ki son e lalimier, e ou panse deza avek mwa la, sir plas. Se sa ki nou bizin profite. Kan ou profite, se vinn ar mwa. Mars ansam avek mwa. Ou get sa plas la, se enn bote. Exakteman. Mwa, mo dir, koumadir, sa, ou ena lasans. Koumadir, ou pe viv dan sa moman la avek bann ros ki letan finn fer zot vinn ver so sirfas. Letan inn donn enn koudey. Si ou'nn deza get Seigneur des Anneaux, ou ou'nn get bann lezot fim ki dir ou enn tipe lor la, hein, ou trouv parey sa bote la. Se enn plezir. Pou mwa, zordi, mo bi zordi, mars dan lanatir, absorbe, kominik avek lenerzi, plenn linn zordi, tou sa bann pie la pe donn enn lafors spesial. Si ou ti ena sa letan la, be, ou ti pou profit li, me ou deza profit li. Tou sa bann pie la pou zot oter, zot groser, zot pe donn nou enn lafors spesial. Alor, se pou sa ki mo dir ou, pa bliye. Pa bliye ki ena bon moman dan sa lavi la. Ena move moman. Ena boukou moman ki pa ankor deside si li bon ou li move, me li la, li prezan. Me apresie li. Zordi, ou pe kapav apresie. Demin, kapav, ou pa pou kapav apresie. Ou profite, ou rant dan bann ti santie parey. Sa, se enn plezir, sa. Plenn linn zordi, ou lib, ou ena enn pake zafer pou apresie. Ou ena boukou de soz. Ou asiz avek ou trezor, ou asiz avek ou fortinn, ou asiz avek ou kostim, hein, ou larogans, konbien tan ou pou asize? Ou res asize, asiz ar sa mem, me sorti enn tipe. Sorti enn tipe. Viv an liberte enn tigit, promene inpe. Nou ena bann zoli, zoli pie, nou ena bann gro, gro pie. Bann pie, vremem bann pie kot ena boukou lenerzi. Poz ou lame la koumsa. Mo'nn sible enn pie, poz ou lame la. Poz ou lot lame kot ou leker. Se tre bien. Savedir kan ou gagn plas, ou gagn lasans, ou al dan bann pie parey, sinp son. Om, e gramatin mo donn ou ou son mistik, ou kapav pratik ou son mistik. Tanka mwa, mo pou kit ou lamem, e mo pou kontign mo travay, e ou, ou kontign pans lor la, lapozitivite, obzerv lalinn, apresie lalinn, lalinn, li la, kouma ou kone, li enn fenomenn pou servi ou konbat tou negativite, ed ou par lapozitivite e anmemtan donn ou enn pwisans dan ou servo, fer ou reisi dan lavi. Reisi dan lavi, e ou bizin reisi dan lavi. Mersi.